Uyarın Bay Green. Şahmat. Nasıl? Ne nasıl? Hayatta kalmanı biz sağladık. Nasıl kazanıp duruyorsun? Çok basit. Tüm ağır işleri sen yapıyor ve gerisini bana söylüyorsun. Benim sanatım seni bazı parçalarla beslemek. Onları aldığın zaman kendini akıllı, beni ise aptal zannedeceksin. Karşılıklı oynanan tüm oyunlarda her zaman bir rakip bir de kurban vardır. Kurbanı kontrol altında tuttuğunu düşünen aslında daha az kontrole sahiptir. Yavaş yavaş kendi sonunu hazırlar. Rakibe düşen ona sadece yardım etmektir. Yani gizli formül bu mu? Formül uygulamada sonsuz derinliğe sahiptir. Ama sağlam ve basittir ve tamamen tutarlı. 1 numaralı kural. Sadece daha zeki bir rakiple oynayarak daha zeki olabilirsin. 2 numaralı kural. Oyun karmaşıklaştıkça rakip de karmaşıklaşır. Karşı taraf çok iyi ise kurbanı kontrol edebileceği ortamın içine sokacaktır. Ortam ne kadar büyük olursa kontrol etmesi de o kadar kolay olur. Köpeğe kemik fırlat. Zayıf noktalarını bulur. İstediklerini sandıkları şeyin bir parçasını onlara ver. Şah. Yani rakip kurbanı yanlış avın peşine takarak dikkatini başka yöne çekmeye çalışır. Şah. Yılan sözcüğü aklıma geliverdi bir anda. Yılanı küçümseme. Sadece bir yılanla oynayarak daha akıllı olabilirsin. Numara ne kadar büyük ve eskiyse o kadar çekicidir. 2 prensip üzerine kuruludur. O kadar eski olamayacağını ve o kadar büyük olamayacağını düşünürler. İnsanları peşinden koşturacak kadar. Rakip eninde sonunda şüphe uyandırıp sorgulandığında kurbanın durumu dolayısıyla zekası da sorgulanmış olur. Kimse bunu kabullenemez. Kendileri bile. Şahmat. Bir daha seninle oynamayacağım. En son bakacağın yerde her zaman iyi bir rakip bulacaksın. Numaraların hiç bitmiyor değil mi Bay Green?